טאהשער רבי זכרונו לברכה, און די גבאי דערציילט אז ס'איז געווען אמאל עפעס איינער, די איז געשטאנען אויפן גבאי, האט אים אריינגעשיקט א קאנווערט מיטן גבאי יעדן ראש חודש, יענער וואס האט אים געשיקט דעם קאנווערט איז נישט געווען קיין גרויסער צדיק במרכאות כפולות, נישט קיין גרויסער צדיק, און נישט קיין נצרך בכלל. די גבאי האט געמיינט ער פלאצט אוועק, וואו שיקט ער אים דא אוועק יעדן ראש חודש אזא קאנווערט, קיין צדיק איז ער נישט קיין נצרך אויכעט נישט, און ווי האט דער פארשוין דער נישט צדיק, ער איז געווען ער האט געקענט זיין אין רוסלאנד אמאל אין קאליפארניע, און ווי ער איז געווען די טאהשער רבי געדאגה'ט ס'זאל אנקומען צו אים ראש חודש די קאנווערט. ביז מ'איז ארויפגעגאנגען וואס דאס איז, האט די טאהשער רבי, מ'האט זיך דערוואוסט, דעמאלטס האט טאהשער רבי געציילט די גאנצע מעשה, און ער זאגט אזוי, אז ער איז געווען אמאל אין א ווייטע מדינה, טאהשער רבי, און ער האט זיך געגאנגען טובל'ען אין א טייך, און ער האט זיך געטובל'ט, האט זיך געטובל'ט, איז דער דער אינגאטש, דער נישט צדיק, איז געווען א גרויסע שייגעץ איז ער געווען, ער איז געגאנגען, טאהשער רבי האט זיך געטובל'ט, האט ער גענומען א ברעט האט ארויפגעלייגט אויף זיין קאפ, האט נישט געלאזט ארויסנעמען דעם קאפ. איך ווייס די טייטש איז ער זאל אויסגיין. און טאהשער רבי האט געזאגט ער האט געפריווט מיט אלע כוחות ארויסצולעפן די קאפ, פריווט מיט אלע כוחות, ער לאזט נישט, ער פריווט מיט אלע כוחות, ער לאזט נישט, ער האט ביז ער געפילט ער גייט אויס, אין די לעצטע מינוט האט יענער אפגעלאזט דעם ברעט און אנטלאפן. האט טאהשער רבי געזאגט אזוי, דער וואס האט געלייגט די ברעט אויף מיר די גאנצע צייט, וואס האט אים געוואלט הרג'ענען, דאס איז נישט ער, זאגט די אייבערשטער, שטייט אין חינוך. אבער למעשה די לעצטע מינוט איז הער דארפסטו אראפגענומען די ברעט וועלכע משילק הכרת הטוב האט מיר געראטעוועט דאס לעבן. רבותי איר זעט עס אויס ווי א ווערטל, טאהשער רבי האט געשיקט יעדן ראש חודש דארטן א קאנווערט, עפעס אזא אינטערעסאנטע פלגינע אין די בירה, איר האט געכאפט וואס עס טוט זיך? די ערשטע האלבע דאס איז נישט ער, דאס איז די אייבישטער, אבער שפעטער האט ער געראטעוועט דאס לעבן. דא האבן זיי געלעבט ערליכע אידן רבותי. ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה אבער איך רעד נישט יעצט פון קיין צדיק פון 500 יאר צוריק, א צדיק פון אונזער דור. וויפיל יאר איז דא פון טאהשער רבי? די ערשטע חלק איז נישטא. ס'איז נישטא, ס'איז די אייבערשטער. די צווייטע חלק איז ער, ממילא דארף מען, כ'דארף אים מכיר טוב זיין. איי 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 איי, וויסן וואס דאס הייסט ווען מען לעבט מיטן בורא עולם. צו ס'איז געווען, דערציילן רבי גרשון אדלשטיין ראש ישיבה פון פאנאוויטש זכרונו לברכה, ס'איז געווען, ער האט געוואוינט נאכן חתונה אין תל אביב, און אהיימגעקומען נאכן חתונה, נאכט פון חתונה, מען האט געדינגען דארטן, מען געדינגען דארטן א דירת חדר, מען רופט עס היינט א יחידה, א דירת חדר, א דירה, און שוין, ער קומט דארטן אהיים נאכן חתונה, און ער האט געוואלט אז מען ניט אריינגיין נאך אן שטיבל בית כסא, איז עס איז נישטא כזה זאך דא, נישטא קיין בית כסא. איז ער צוגעגאנגען צום בעל הבית און פרעגט דער בית כסא ווי זאגט ער דא אין זכרון דברים לכל זה שטייט א דירת חדר, מיט א בית כסא איז שוין צוויי, נישטא. קיצור ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער גייט דא מיטן נאכט געלאפן, ער האט געזען א גאס ווייטער, א גאס צוויי ווייטער אוועק איז געווען א מושב זקנים, ער איז צוגעגאנגען צום מנהל פון מושב זקנים און דערציילט וואס ער האט דא צו טון. שוין האט ער אים געגעבן רשות ער מיט זיין רבי צו קענען דא קומען. גייט זאגן זיינע קינדער, ער האט געלוינט דארטן א תקופה אין תל אביב, שפעטער איז ער אריבערגעגאנגען אין בני ברק. גייט זאגן אלע שמחות וואס ער האט געמאכט רבי גרשון, איז דער מזכיר פון דעם דירת חדר, ער איז געווען מזומן, ער איז געווען דארטן געלאדענט, און ער האט אים אזוי מכבד געווען, ער האט זיך ארומגעדרייט, זיי האבן געזאגט יחיר כסביבו, ער האט ארום ביז ער האט אים געהאלטן, ער איז נישט געווען דער טיפ וואס האט זיך ארומגעדרייט, ער איז געווען מער אזוי, און אים ארום אים האט ער זיך ארומגעדרייט און אים מכבד געווען, ווידער מכבד געווען, האבן די קינדער געפרעגט אפשר גענוג, אפשר וואס איז דא, וואס רעדט ער, איך בין אים שולדיג הכרת הטוב. ער איז געווען מיין מארח נאכן חתונה, כ'ווייס נישט, ער איז געווען א משכיל, האט גענומען געלט, אבער נישט אויף אים, ער איז אים א מארח, ער האט נאכן חתונה געהאט ביי אים א דירה. די מעשה מיט די מחנה שטול און די בית כסא, דאס איז נישט ער, דאס איז דער רבונו של עולם, וואס האט דאס מיט אים? רבותי, איך רעד נישט דא די מידות, דאס איז א מורא'דיגע מידות טובות, אבער איך רעד דא אן אנדערע חלק, איך רעד דא די אמונה פון די זאך. זיי האבן געלעבט מיט די אמונה, זיי האבן געלעבט געזונט און קלוג, זיי האבן געלעבט מיט די אמונה, ס'איז נישט ער, ס'איז דער רבונו של עולם. כאפט וויאזוי זיי האבן געלעבט. וועלכע מענטשן לעבן געזונט, געזונט מיט די הערצער, מיט אלע זינגען געזונט, אוי אוי. דא זאגט דער ב"ח, דאס איז די עלינו לשבח, לתקוע בסיום התפילה תקוע בלבבינו קודם שנפטרים לבתיהם ייחוד מלכות שמים. ווען מען זעט אזעלכע זאכן, השם וואס דער פלא יועץ זאגט די וואך, איז דא א לאו, לא תשנא את אחיך בלבביך, זאגט דער פלא יועץ, דו מיינסט אז לא תשנא את אחיך בלבביך איז איינער וואס גיט דיר יעדע וואך טויזנט דאלער? אויף אים זאגט די תורה לא תשנא את אחיך בלבביך? דעם דארפסטו נישט, אויף דעם דארף נישט תורה זאגן סתם ליפא, מען פארשטייט. תמרדו אל מי שאויבו ומבקש רעותו, און אים זאגט די תורה לא תשנא חרב לבך זאגט אים ליפא, ווי אזוי? לא ניתן תורה למלאכי השרת, זאגט ער אין הכי נמי. אבער זאלסט וויסן אז די תורה האט עס געזאגט, טאקע לא ניתן תורה למלאכי השרת איז יא בידך, ווי אזוי איז בידי? ווי אזוי? ער האט א לשון, זאגט ער שצריך איין זאך, דו קענסט אנקומען צו דעם, לא תשנא, דאס איז א טאהשער רבי, ווי אזוי? זאגט ער איין זאך, אלא שצריך טירחא גדולה והתמדה רבה לחשב מחשבות, דארפסט האלטן אין איין טראכטן, שמפי עליון תצא רעות והטוב לטובתו של אדם, אז ס'איז נישט ער, דאס אריינלייגן אין קאפ, זאגט ער די תורה זאגט לא תשנא האט נישט גערעדט צו קיין מלאכים, דו מוזט אריינלייגן אין קאפ דאס ליגט לא תשנא, און דאס איז געווען ביי די צוויי, די אמונה איז געווען ביי זיי קלאר, ביי דעם טאהשער און ביי רב גרשון, פארשטייט זיך געווען די אמונה אזא קלארע אמונה, זאגט ער לשצריך לזה טירחא גדולה זאגט די פלא יועץ, טירחא גדולה בהתמדה רבה לחשב מחשבות, ס'גייט נישט לייכט, טירחא רבה בהתמדה רבה לחשב מחשבות, שמפי עליון תצא הרעות והטוב. לטובתו של אדם, ואין אדם יכול להרע לחבירו ולהיטיב, קיינער קען נישט קיין שלעכטס און קיין גוטס טון, או לנגוע במה שמוכן לחבירו אפילו כמלוא נימה בלי גזירה שקי, עד אן א גזירת שמים קען אפילו כמלוא נימה קען מען נישט אנרירן מלאכן לחבירו, כתוב הרבה שליחים למקום לעשות הטוב בעיניו, להנאתו של אדם בעולם הזה ובעולם הבא. כזאת וכזאת זכה יתנה ליבו וים וזה בן ימינו שלינו, וישחזק מחשבות תורת תמיד לאהבה שמלה יראת אהבה לפנים צרה. לעבן מיט דעם רבותי. איר ווייסט רב סעדיה גאון זאגט אין תהלים איז דא א פסוק, שלמה דוד המלך זאגט אין תהלים מ א, ער זאגט דארטן גם איש שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי הגדיל עלי עקב ולקט מרחת, און וואס איז ער דער אוכל לחמי האט ביי מיר געגעסן, ער לאקערט מיר, איך זאל אהיים קומען, וואס זאגט ווייטער דוד המלך, ואת ה' חנני והקימני ואשלמה להם, זאגט דער רב סעדיה גאון, ער האט א לשון, וואס הייסט ואשלמה להם? לשון רב סעדיה גאון, ואשלמה להם ישלם להם טובה תחת רעה, כפי שהשם רוצה ממני. פארשטייסט? ער האט דאך מיר גדול היוקר ער פייניגט מיר צאפט מיר די בלוט ער רודפ'ט מיר ואת השם חנני והקימני ואשלמה להם זאגט רב סעדיה גאון ישלם להם טובה תחת רעה כפי שהשם רוצה ממני ווי איז השם רוצה ממני? זאגט רב סעדיה גאון שטייט ווייטער פסוק בזאת ידעתי כי חפצת בי זאגט רב סעדיה גאון בזאת מיט דעם שאשב להם טובה תחת רעה ידעתי כי חפצת בי ווייל והיא דבר השם די פרשה לא תקום לא תטור את בני עמך. פארשטייט זיך ס'הייסט לא תקום ולא תטור אז מ'לעבט מיט אמונה, שלום להם טוב ותחת רעה און שיקט אריין קאנווערטן, ס'איז לעבעדיג, ס'איז לעבעדיג און לוסטיג, הא? שלום להם טוב ותחת רעה, ווייסט די אמרי אמת האט חתונה געהאט אין ביאלע, און נאכן חתונה געהאט אין ביאלע, און דארט אין ביאלע איז געווען איינער א רודף, געצאפט די בלוט, האט אים ממש געצאפט די בלוט, שוין, נאכן מלחמה מיט די פליטים האט מען דאך געדאגה'ט פאר אלעמען מלבישים מיט עסן, און די אמרי אמת איז אויך געווען פון די וואס האבן געדאגה'ט פארן עולם עסן מיט מלבישים, און זיי זאגן פאר אים, פאר דעם רודף, האט ער געהאלטן אין איין דאגה, נאך מלבישים מיט נאך עסן, מיט נאך עסן מיט נאך מלבישים, ביז די רעבעצן האט אים געפרעגט אפשר גענוג? אפשר גענוג? ער האט זיי אים געשריגן, איך פארשטיי, דו ביסט אים משלם זיין טובה תחת רעה, אבער נישט אזוי שלעכטס געטון, גענוג! ער האט נישט אזויפיל שלעכטס געטון, פארשטייט ווי אזוי עס כאפט ווי אזוי די קעפ איז געגאנגען דארט, פונקט ווי אונזערע, נאר פארקערט. היי, שלם להם טובה תחת רעה כפי שהשם רוצה ממני, רעדט איך אזעלכע מעשות. אז מען פארשטייט און מען לעבט, דאס איז די לאו פון לא תקום, א לעבן אז ס'איז דער בורא עולם אליין. איז דער חפץ חיים טייטשט די גמרא אין יומא כ"ג, זאגט די גמרא, די גמרא איז דארט מסביר וואס טייטש לא תקום, וואס זאגט די גמרא איזה נקמה אמר לו, ראובן זאגט צו שמעון השאילני מעגלך, אמר לו לאו, זאגט אים שמעון ניין, כ'וויל נישט. למחר זאגט די גמרא אמר לו, זאגט שמעון צו ראובן השאילני קרדי עמך, אמר לו איני משאילך, איך בארג דיר נישט כדרך שלא השאלתני, פונקט ווי דו האסט מיר נישט געבארגט בארג איך דיר נישט, זו נקמה, דאס הייסט נקמה. זאגט דער חפץ חיים, ער איז דארט מסביר אז וואס איז די טייטש, ער זאגט אין הימל איז נגזר געווארן אז שמעון זאל דיר בארגן א האמער און נישט ראובן, און וואס האסטו נוקם צו זיין? זאגט ר' חפץ חיים אזוי, ס'איז פונקט ווי איינער גייט אריין אין בית מדרש און פרעגט ווער איז דא ראובן, דו ביסט ראובן? ניין. דו ביסט ראובן? ניין. ווער איז דא ראובן? דו ביסט ראובן? ניין. דו ביסט ראובן? נעמט זיך צו קאכן פארוואס ביסטו נישט ראובן? ער קוקט אין אמוניה. זאגט ער די זעלבע זאך איז דאס אויך, ער זאגט אין הימל נגזר געווארן דער וואס זאל דיר געבן דעם עגלח, וואס האסטו זיין נוקם זיין נעם ווייל ער האט דיר נישט געבארגט, אין הימל שטייט אז שמעון זאל דיר געבן דעם עגלח נישט ראובן, דאס איז די לאו פון לא תקום, אין הימל איז ער נישט נגזר געווארן זאל דיר געבן, וואס האסטו וואס האסטו צו זיין כעס אויף אים? דאס איז די תכלית פון די אלע מצוות, אזוי טייטשט דער מהרש"א. דארטן אויפן פלאץ אויך, די גמרא זאגט דארטן בא חבקוק והעמידן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה, זאגט די מהרשא אז ס'דא א פסוק אין תהלים כל מצוותיך אמונה, די אלע מצוות איז איין תכלית צוקומען צו אמונה, אז זאל זיין קשה נחידו ואחדותו, די גאנצע תכלית, אבער נישט אמונה, אמונה יעדער איינער זאגט אמונה, ללכת בהם, לעבן מיט דעם, לעבן מיט דעם. כל מצוותיך אמונה זאגט די מהרשא ועל דרך זה רימז דוד שאמר כל מצוותיך אמונה, רוצה לומר שכל המצוות נכללים במצוה ראשונה שהיא אמונה ששמענו מפי הגבירה, אמונה, כמו שהעמידו בחבקוק שנאמר וצדיק באמונתו יחיה. דאס הייסט יעדער איינער גלייבט אבער לעבן מיט דעם למעשה זאגט ער ללכת בהם אני השם אלוקיך לעבן מיט דעם. איר ווייסט דער ב"ח למשל זאגט אין סימן קל"ג סעיף קטן א' זאגט דער ב"ח פארוואס זאגט מען עלינו לשבח בסוף פון יעדע דאווענען? איך ווייס איך בין נישט קיין פוסק אבער רוב פוסקים האלטן, אסאך פוסקים, אז טאמער מ'דאווענט מנחה און מען גלייך הייבט מען אן מעריב דארף מען נישט זאגן דארף מען נישט זאגן עלינו ווייל די עלינו איז נתקן געווארן בסיום התפילה איידער מען גייט ארויס פארוואס די לשון הב"ח איז אזוי די טעם וואס מ'האט נוהג געווען זאגן עלינו איז לתקוע בלבבינו אריינזעצן אין הארץ קודם שנפטרים לבתיהם יחוד מלכות שמים. וואס איז די סיבה? גייסט ארויס אינדרויסן טרעפסט ראובן האט געגעבן א פאטש, שמעון א קלאטש, און לוי א ביס, און יהודה א קוש, און די אלע מעשות, אלץ איז נאר די אייבישטער, אין עוד מלבדו אפס הוא דאס, אין עוד מלבדו אפס הוא דאס, דאס איז לתקוע, וואס הייסט לתקוע בלבבינו? יעדער איינער זאגט אבער ער לעבט עס, לתקוע בלבבינו, עס לעבן. ס'איז דא געזאגט און ס'איז דא, און ווער זאגט עפעס אזא ווארט, א ווערטל אז ס'איז אמאל געווען. צוויי אין א מדינה איז געווען אזוי צוויי קבוצות וואס האבן זיך געריסן שטיקער, האבן זיך ארום געקריגט, זיי האבן זיך ארום געקריגט, איז איינער פון די קבוצות, זיי האבן זיך אמאל געקריגט די צוויי קבוצות, איינער פון די קבוצות האט גערצח'נט, האט געהארגעט א צווייטן צו טויט, האט אים געהארגעט, עס איז געווען צוויי קבוצות, איינער האט אים גערצח'נט צו טויט, האט מען מעמיד געווען למשפט דעם רוצח, מעמיד געווען למשפט, האט אים מעמיד געווען למשפט. און געווען האט מען במשפט דער רוצח, דער קטיגור, דער סניגור, עדים, תובע, דען דער שופט האט זיך אוועק געזעצט, פרעגט ער די ערשטע זאך דעם קטיגור, וואס האסטו צו זאגן? זאגט ער, ער איז א רוצח, ער האט געהארגעט עס א מענטשן, איך האב צוויי הוכחות, א', ווייל ווי ער האט אים געהארגעט איז ער גלייך אנטלאפן, דאס סימן ער איז דער רוצח, און דער צווייטע סימן, ווייל איך האב דא צוויי עדים, זיי האבן עס געזען קלאר אז ער האט אים געהארגעט, צוויי עדים האבן געזען קלאר ווער האט אים געהארגעט. פרעגט דער שופט דעם סניגור, נו וואס זאגסטו, וואס האסטו צו זאגן? זאגט דער סניגור, איך האב נישט וואס צו זאגן, אבער איך האב איין זאך קען איך זאגן, אז ביז פינף מינוט איז פון דעם טויער קומט אריין דער אמת'ער רוצח. דער אמת'ער רוצח קומט ביז פינף מינוט אריין פון דעם טויער. שוין, מען שטייט און מען ווארט אריבער פינף, זעקס, זיבן, צען מינוט, איבער צען מינוט, און ער איז נישט אריין. אלע שטייען און קוקן, די שופט, די קטיגור מיטן סניגור, מיט די עדים, מיט די עדים, אלע שטייען און קוקן, אריבער שוין צען מינוט און נישט אריין. האט דער שופט געזאגט פארן סניגור, וואס האקסטו אין קאפ אריין, ער איז דער רוצח, איך קען נישט אריין דא. האט געזאגט, איך האב א הוכחה מפורשת אז עס איז א עדי שקר. ער זאגט, ער האט עדים פארוואס? ווייל ווען איך האב געזאגט אז פון די טיר גייט אריינקומען דער רוצח, האבן אלע געקוקט די עדים אויך, וואס האבן זיי צו קוקן, דו האסט דאך געזאגט דו ווייסט ווער איז דער רוצח, וואס קוקסטו דארטן? וואס קוקסטו דארטן? דו ווייסט דאך ווער איז דער רוצח, איז א סימן דו ווייסט נישט, וואס האקסטו אין קאפ? האט דער שופט אים געזאגט, אמת, דאס איז א ריכטיגע טענה, ווייל די עדים האבן געקוקט, אבער דו ווייסט אלע האבן געקוקט, ס'איז געווען איינער וואס האט נישט געקוקט, ווער? דער רוצח אליין, ווייל ער ווייסט ווער איז דער רוצח, ממילא ביסטו נישט גערעכט. במה דברים אמורים? אז דו קוקסט דארטן און דו טייטש איז דו ווייסט נישט זיכער, אזוי זאגט די וועלט, ער שרייט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד! אחד! איין אויג! ער גייט ארויס אינדרויסן הייבט אן צו זוכן, קוק דארטן, דו קענסט מיר מסדר זיין אין די, אין די, אין די, אין אלע זאכן, דו האסט דאך יעצט געשריגן השם אחד, וואס זוכסטו, ווי זוכסטו, ווי זוכסטו, דו ווייסט דאך השם אחד, האסט דאך יעצט געזאגט השם אחד, דאס הייסט, אויף דעם זאגט די תורה, אויף דעם רעדט מען יעצט ללכת בהם אני השם אלקיכם, זאלסט לעבן מיט דעם, פארשטייסט? האסט יעצט געזאגט, דו ווייסט, דו ווייסט השם אחד, אז דו ווייסט אז אלצדינג, דאס אלץ, אלץ, דאס אלץ, אלץ איז נאר דער אייבערשטער אליין, וואס זוכסטו הייבט אן צו קוקן? איך כאפ די געדאנק, דער געדאנק איז, האט אים געזאגט אז פארוואס איז די עדה שקר, ווייל דו קוקסט דארטן און זאגסט דו ווייסט קלאר, דו וואלסט געקוקט דארטן, אז דו קוקסט דארטן ווייסטו נישט קלאר אז ער איז דער רוצח, וואס האקסטו אין קאפ? די זעלבע זאך, דער מענטש זאגט, ער זאגט ער שרייט השם אחד, ס'איז גוט שרייסט, אבער דו גייסט ארויס אינדרויסן הייב נישט אן צו קוקן אין אנדערע טירן, אין אנדערע, אוודאי דארף מען מאכן השתדלות, אבער לעבן מיט די אמונה. לעבן מיט די אמונה, כל מצותיך אמונה דאס טייטש ללכת בהם אני השם אלוקיך. דער נקודה רבותי, דאס איז זיך מסתעף אויף אלע עניינים און די אלע לאווין טאקע די וואך פון בין אדם לחבירו. די וואך איז דא א לאו וואס עס הייסט לא תקום ולא תטור, פארוואס טאר מען נישט נוקם זיין? קוקט אריין אין חינוך אין ראשונים פארוואס טאר מען נישט נוקם זיין? די לשון החינוך אין רמ"א זאגט ער וואס איז די איסור נוקם צו זיין? זאגט דער חינוך ווייל משורשי המצוה. ווייל שידע האדם ויתן אל לבו, שידע, נישט גענוג ידע האדם ויתן אל לבו, עס לעבן מיט דעם, שידע האדם ויתן אל לבו, אז וואס? כי כל אשר יקראו מטוב ועד רע, וואס ס'געשעט דא פון גוטס מטוב ועד רע איז סיבה שתבוא עליו מאת השם ברוך הוא, ס'איז אלץ אינעם באשעפער. אם יד האדם יד שכיב לא יהיה דבר בלתי רצון השם ברוך הוא, ס'איז נישט שייך, ס'קען נישט געשען גארנישט אן רצון השם, איז וואס האסטו נוקם צו זיין אין יענעם, לא יהיה דבר בלתי רצון השם ברוך הוא, על כן, זאגט דער חינוך, כשיצערהו או יכאיבו אדם, טאמער א מענטש איז דיר מצער צו ער מאכט דיר וויי טון, ידע בנפשו כעוונותיו גרמו, ס'איז דיינע עוונות, והשם יתברך גזר עליו בכך ולא ישית מחשבותיו לנקום ממנו, כי לא היא סיבת רעתו, האסט נישט וואס צו זוכן, ס'איז נישט ער. איז די פינגערס פון נוקם זיין דעם שטעקן. נוקם זיין שטעקן. די וועלט זאגט אז די גמרא זאגט פני הדור כפני הכלב. וואס הייסט פני הדור כפני הכלב? מיר זעהן אמאל א כלב, איינער שלאגט אים מיט א שטעקן, וואס טוט ער? ער דרייט זיך אויס און בייסט וועמען? דעם שטעקן. וואס בייסט דעם שטעקן? אזוי קוקט אויס פני הדור כפני הכלב, ביסט נוקם אין יענעם, וואס איז נוקם אין יענעם? יענעם איז סך הכל דער שטעקן, עס איז לא היא סיבת רעתו. ווען נישט יענעם וואלסטו עס געהאט פון א צווייטן. זאגט דער חינוך דערפאר טאר מען נישט נוקם זיין. וואס איז נוקם אין שטעקן? וואס האסטו פארדינט? דו ווייסט דו האסט פארדינט איין זאך, אז דו האסט זיך צובראכן די ציינער און די ליפן. דאס האסטו פון נוקם זיין יענעם האסטו גארנישט, ס'איז די אייבישטער. דו האסט זיך צוברעכן די ציינער מיט דעם. לא עלינו די הארץ צו די ציינער איך ווייס נישט וואס. וואס טויג דיר דאס? דאס זאגט די חינוך. זאגט די חינוך על כן כשיצערהו או אחיו יהודם ידע מנפשו כי עוונותיו גרמו והשם יתברך גזר עליו בכך ולא ישת מחשבותיו לנקום ממנו כי לא היא סיבת רעתו ווייל ס'איז נישט ער כי העוון הוא המסבב כמו שאמר דוד המלך עליו השלום יניחו לו ויקלל כי השם אמר לו יקלל און ממילא איז צו פארשטיין לעבן מיט דעם אז אלץ איז דער בורא עולם אליין.